Puilano belekan hambai chini media bondno tini chini tuini problem o jaga khanaman pore or chini engineer sahib phaija gaineng o program no cover khai tongon bagi nono pai phe hambai mainly tini chung jaga phaini phe o hongke i Janmajoi ni andaro bisi number ward abo 4 number ward cable para hinja gobono engkai Sambu Chandra para bahino kok kaisi abun che kisa ageo abo tuini kaisa tongo supply kotor kaisa gajang ti pressure komngai ti phaya bor ano sare ko jaga chung tuini belai problem ke bongni problem ni khane ang jothari chini engineer no phone khaika engineer sahib no ke bobo bonang belai khana hambai maro ani ringmano respond bobo phaika ke nailekha je operator bono ringkha tamungai problem ngai tongtangai ti phaya engkai tui phayang ni kogya tamke tini current kringai chung test khainai malia haichi tamhoi ti phaya ke jedino current phainai operator no saike phika sikang chung on khlainai granai tangai ti kasaya engkai on khaiman pore je difficulty chungi ti kayangano abono overcome khlaingan bagi chin engineer sahib bo saktharnai bo nainai bo kogri phika abono kare omongai te kaisa para tam para kamo Sambu Charan para o jaga bahaino nungjaknai tini belai problem o jaga hingke asa khairok soso boro watini tuino se yachak laioi abo baise bini mamu songmani chanani tukrani bebak nungui tung hingke o jaga hingke chini DWS ni department থেকে je supply rohri tongman obo tongo aipono tui hamya tui use khlaimaya belai iron bangmani bagi hingke o jaga o kaisa ICDS center bo tongo ganao no ye tabuk chungoro chap laikha parani borok tongo chini DWS ni department ni engineer rok tongo chung salaikha je o ICDS center bo tuini belai khana problem chrai rok ni khichuri songna nango toma kichu khaina nango ki a jaga kaisa tamchran chakamo tabu mini dpl mani mini dpl bo kai renai tai koekdin bisino kam bo start nai gasa khayo a jaga mini dpl thang keno o jaga ni je koekta para tongmani obo manage ngai thanai engkai ang belai khano on behalf of me ngai belai khano chini DWS ni ngai je phainai rok bornang belai khan kha kaham paro borok turon chini jonogoni je problem sungai tongmani obono bahike solve khainai o manosikota tui agok phaimani bagi engkai ang to tamo ano borok chini jonogon rok complain khlaio ang to borno ma sahonai jehetu doftar bong yago engkai oboni bagi chung in collaboration borok ang bo cooperate khlaioi ba ang bo borok cooperate khlai samung khlai engkai chini public rok no chung boroni je problems tongmani abono chung daktino solve khlairi manani asa khai hambai।